Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe jahten ai gaw, dai ni anhte kanu kawa ni rai taw chye ga ai. Hpa majaw, dai ni anhte a kasha ni hpe anhte gaw Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai lam n nga sha, mungkan lam ni hte sha anhte sharin achyin taw majaw, dai ni anhte a kasha ni dai ni mungkan hta Karai Kasang hpe n hkrit ai, kanu kawa hpe n tsawra ai sha, mungkan lam hta pyaw lan asak hkrung let, yawng hkra hte hten za ma taw sai. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwipyaw simsa ai ahkying aten rai u ga, Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju gaw, dai ni mungga hkam la nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa hta tutnawng e agrin nga u ga law. Jang gaw, dai ni kalang bai anhte mungga hta rau sha jawm n-gun la na matu, mungga hte sharin achyin ga ngu ai ga baw hta anhte rau sha ngai hte rau jawm n-gun la ga. Jang gaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrung lam hta, dai ni anhte kanu kawa ni anhte a kasha ni hpe mungga hte sharin achyin ai lam hta grai gawng kya ai. Mungga hte sharin achyin ai lam n nga ai, mungkan lam hte sha dai ni anhte a kasha ni hpe anhte sharin achyin taw re majaw, dai ni anhte a kasha ni, dai ni ndai ahkying ten hta law law wa gaw hten za taw sai. Mungkan lam kaw sha pyaw taw mat sai. Hpa majaw, anhte nan nan mungkan lam hte sha sharin wa re majaw, dai ni anhte a kasha ni gaw Karai Kasang a mungga hta n pyaw ai sha, mungkan kaw sha pyaw taw nna, dai mungkan hta sha asak hkrung let, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, kanu kawa hpe mung n hkungga ai sha, dai ni tinang kam ai hku asak hkrung let, Karai Kasang a man hta dai ni yawng hkra hte gaw hten za ma taw sai. Dai gaw dai ni kadai ra n re, anhte kanu kawa ni ra re ai. Chyum laika langai mi hpe rau sha jawm madat hkam la ga. Tara Jahprang laika daw kaba 11 kaji 19 hpe hti na, ga ndai hpe nanhte a nshu nsha ni hpe sharin achyin let, nta e dung nga yang mung, lam e hkawm sa yang mung, taw nga rawt wa yang mung, ga ndai a tsun nga lu na rai ndai. Dai gaw ga shaka dingsa kaw yu shaloi, ga shaka dingsa prat hta, dai ni Israela amyu masha ni gaw shanhte a kasha ni hpe kaji ai ahkying ten kaw na, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai re ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, kaji ai ahkying ten kaw na Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai, Karai Kasang a ga ntat hte sharin achyin ai majaw, dai ni shanhte ni Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta grai n-gun ja ai. Jang gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta bai yu ga, dai ni anhte a kashu kasha ni hpe wa, dai ni anhte kanu kawa ni, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ai lam n nga ai sha, mungkan lam hte hkrai sha anhte sharin achyin taw ai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni gaw, mungkan lam sha anhte chye la ai, mungkan lam hta sha dai ni pyaw taw nga ai. Dai gaw, dai ni anhte gara hku di na, gade ai mara, dai ni ndai lam mahkra gaw, dai ni anhte kanu kawa ni a mara re. Dai ni anhte kasha ni myit n su mat jang she, lam makau de du mat jang she, "E, sara e, nye kasha hpe naw sharin ya rit, nye kasha hpe naw lakawn ya rit, Chyum laika she naw sharin ya rit," dai ni dai hku sa wa ai. Ndai lam ni gaw grai hpang hkrat taw sai, anhte ni grai shut ai. Dai majaw, dai ni anhte a kasha ni hpe anhte kaji ai ahkying ten kaw na, Karai Kasang a mungga hte hkau chyap hkra, Karai Kasang hte hkau chyap hkra, dai ni anhte kanu kawa ni gaw sharin ya ra re ai. Rai timung, dai ni anhte dai lam ni hpe n galaw ai, dai ni anhte gawng kya ai. Dai majaw, dai ni anhte a kashu kasha ni, dai ni law law wa gaw, dai ni mungkan hta hten za ma taw sai, hten za taw sai. Gara kaw mung akyu n rawng ai, Karai Kasang hpe mung n hkrit ai, kanu kawa hpe mung n hkungga, tinang kam ai hku asak hkrung na, makau grup yin hta Karai Kasang hpe n chye ai ni a man hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe jahpoi asawng byin shangun taw nga ai. Dai ni ndai ni mahkra gaw, dai ni anhte kanu kawa ni a mara re ai. Hpa majaw, anhte kanu kawa ni nan nan Karai Kasang a mungga hte kaji ai kaw na n sharin wa majaw re. Dai ni ya ahkying aten hta shara law law hkan e, ngai mu mada hkrup ai. Dai ni anhte a kasha ni ma nga naw kaji ai aten hta ma yak jang, dai ni anhte gaw mungkan lam hte sha anhte shalen ai, hpung jaw lang ai, hpung hte shalen ai. Dai ni nkau ma ni hpung n lu yu jang, grai pawt ai, hpung jaw dat jang she shanhte gaw pawt zim mat ai. Dan re ai kasha ni a, dai ni anhte a makau grup yin hta law law rai taw sai. Dai gaw, dai gaw kadai ra ai? Hpang e kaba wa jang ma dai ni gaw hpung n lu lang jang shanhte pawt sai, hpung n lu lang jang shanhte n kam sai. Dai majaw kanu kawa ni hpe shanhte gaw hpung lu hkra bai aput ai. Dai aten hta dai ni anhte kanu kawa ni gaw bai pawt chye ga ai, bai hkre chye ga ai, bai daru chye ga ai, dai aten grai hpang hkrat masai. Dai ni anhte gaw naw kaji nga ai ahkying ten kaw na, dai ni shanhte hpe mungga hta pyaw chye hkra, Karai lam hta shanhte myit shang sha wa hkra, dai hpung hpe ra ai zawn Karai Kasang hpe mung tsawra wa hkra, dai ni anhte kanu kawa ni sharin ya ra ai. Rai timung, dai ni anhte gaw n sharin ya ai. Israela amyu masha ni gaw shanhte gara hku sharin ai ta nga jang e, ga ndai ngu ai Karai Kasang a ga hpe shanhte a kashu kasha ni hpe gara hku sharin ai nga jang e, nta e dung nga yang mung ta, nta kaw dung nga ai ahkying ten hta mung, tinang a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hpe sharin ya i, bai na, taw nga rawt wa yang mung, taw nga ai ngu ai yup ai aten, rawt wa aten hta mung, shanhte a kashu kasha ni hpe Karai Kasang a mungga hpe sharin ai, Karai Kasang a mungga hpe tsun dan ai. Hkawm sa taw nga yang mung, hkawm sa ahkying aten hta rai timung, shanhte majoi, tinang a kasha ni hpe majoi n tawn da ai, Karai Kasang a mungga lam hpe galoi mung tsun dan ai. Dai ni anhte gaw dai hku n re. Dai ni anhte gaw mungkan lam hpe sha dai ni anhte a kasha ni hpe tsun dan ai. Mungkan a kaja lam hpe sha dai ni anhte kasha ni hpe tsun dan ai. Mungkan a awng dang ai lam hpe sha dai ni anhte kasha ni hpe tsun dan ai, sharin ya. Dai majaw dai ni anhte a kashu kasha ni gaw kaba wa jang, Karai Kasang a mungga hpe myit n shang sha sha, mungkan lam hpe sha grau nna myit shang sha mat ai. Dai aten hta she dai ni anhte kanu kawa ni gaw nye kasha myit n su ai, Karai Kasang hpe n tsawra ai, mungga hpe Chyum laika n hte kyu n chye ai, dai hku rai na, dai ni anhte sara ni hpang de bai du wa, dai aten grai hpang hkrat wa sai. Dai majaw dai ni anhte naw kaji nga ahkying ten na, Karai Kasang hpe tsawra chye na matu, Chyum laika hte kyu hpyi chye na matu, Karai Kasang hte aten la chye na matu, dai ni anhte kanu kawa ni sharin ra re ai. Rai timung, dai ni anhte kanu kawa ni gaw sharin ang ai hpe n sharin ai, n sharin ang ai lam ni hpe sharin taw majaw, dai ni na ahkying aten hta, dai ni ramma ni law law wa, dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga lam n nga sha, hten za taw ramma ni law law rai taw sai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, ya ahkying aten kaw na, dai ni anhte a kasha ni hpe, ma kaji lu ai ni mung, anhte a kasha ni hpe, dai mungkan lam ni hte sha n shalen ga, i, Karai Kasang a mungga hte anhte sharin achyin ga, dai mungga hpe shalen ga, i, dai ni anhte gaw ma yak jang hpung kabai jaw ai, hpung yu taw yang ma gaw zim mat sai, dai hpe sha anhte gaw myit sharawng ai. I, dai hku sha n re, dai ni anhte gaw rau marau anhte gaw kasha ni hpaw sha woi yu ai, katun ka sha woi yu ai, zatlan ni sha woi yu ai, video ni sha woi yu ai, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hte seng ai lam hpe anhte n woi galaw ai. I, rau marau dai ni anhte gaw Facebook woi yu, dai ni anhte a kasha ni mung dai ni sha chye mat wa. Dai majaw Karai Kasang a mungga lam Chyum laika hti na mung anhte n chye, Chyum laika hpa naw n chye galam ai dai ni ramma ni law law nga, dai gaw gade a mara, dai ni anhte kanu kawa ni a mara re ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, ya mung anhte aten naw dep nga ai, anhte a kashu kasha ni hpe kaji ai ahkying ten kaw na, Karai Kasang a mungga hte sharin achyin ga, ngu na dai ni ja ja ni shadum jahprang let n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte a kasha ni hpe anhte mungga hte ja ja sharin achyin ai rai yang, kaba wa ahkying ten hta, dai ni anhte a kasha ni gaw Karai lam hta, mungga lam hta pyaw chye nna, dai ni kanu kawa hpe myit pyaw shangun ai Karai Kasang a man shinggyim masha man hta arawng lu myi man pa ai lam shagu hta awng dang ai kashu kasha ni tai wa na re, ngu na dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte a kasha ni hpe mungkan lam hte sha anhte n shalen ga, mungkan lam hte sha anhte n sharin ga, dai ni ja ja n-gun jaw mayu. Dai ni anhte a kashu kasha ni hpe kanaw kaji nga ahkying ten kaw na, Karai a mungga lam, nang chye da Yesu a lam, nang chye da Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe na a kasha ni hpe tsun dan u, hti dan u, sharin ya u. Na a kasha ni hpe kaji ai ahkying ten kaw na nang Karai Kasang a mungga hte shalen ai, Karai Kasang a mungga hte nang sharin achyin ai rai yang, na a kasha ni a shawng lam asak hkrun lam gaw Karai Kasang a man shinggyim masha man hta arawng lu myi man pa hta n-ga na, mungkan hta kaja wa Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai, kanu kawa hpe kabu shangun ai, Karai Kasang hpe myit dik shangun ai kasha ni tai wa na re, ngu na, dai ni mungga hte n ram mi n-gun jaw let, anhte a kashu kasha ni hpe mungga hte ja ja sharin achyin ga, ngu na, n-gun jaw let mungga hpe ndai kaw hpun dim ai. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, mungga hkam la sai ni yawng a ntsa mung matut na dai mungga hta asak hkrung lu u ga, dai mungga gaw yawng a matu shaman chyeju byin u ga.